Hayırlı kis kadirli 20 hüyüsü dostlar. Hedin ihtibarga Başkurt Yürü programmahanın sirattағы сығарышын тәқдим етәбіз. Білугізсе біздің мақсатыбыз республика композиторлары, музыкаль үркімдер ижа еткен жерлер менен әзді даими таныштырып бару. Honғы yıllarda біздің эстрадала саясаттан ереклі азат фикір йөрүтүсе яшьтәрдә күренә башлана. Баш калабыз Өфөлә үткәрелгән Урал моңы яшьлек шоу Башкорт рок һәм поп музыка фестивальдары быга асык дәлил булып тора. Безнең бүгенге программабызның төп герое нәкъ шул яшь буын вәкиле композитор Урал Иделбаев. Yazlı kıyakka okşaşım Utqa toşqam tənim Kemgene tatır duymaysa Bıhtım Bütetemen Uzingde tüzmey kütəhim Şul bere hüklündü Yazın hine anılar yigit Şul məndim büyüklüğün Hıgılıp tügel Hağınım İtlesin şudanındın Hıdı kutlam Moğurahın Gürleşken Dur tabındır Dindey bulup kütkenmelim Ulu his Ehele qarış Torbanandığan yıtkızday Kağılamahım Fağış Yazı hukmaktan Muatlığım Yazmışına sabahım Elle bəxət güdəhine Elle utqam Babam Hıqılıb tügəl Xağınım İtləsin Şudanımdır Hədə qutlam Moğurahım Gürleşken Dur tabındır
birleşken Dur tabanda Музыка сәнгатының төрле өлкәһендә һәм бигрәк тә йыр жанрында үҙем иҗат иткән был егет телевизор караусыларга иң тәүҙә Аманат төркеме аша таныш. 90-ны йылдар башында башҡорт популяр музыкаһын башҡарыу теләге бер нисә егетте төркемгә туплай. Изге уй менән янған музыканттарҙың хыялы тормошҡа аша. Ә һуңынан ғәҙәттә ижадсылар араһында йыш була торған фекерҙәр айырмалығы һөҙөмтәһендә Аманат тарҡалып бер-береһенә бөтөнләй оҡшамаған ике төркем Ант һәм Аҡ йондоҙ барлыҡҡа килә. Урал, һуңғы ваҡытта халыҡ араһында Аҡ йондоҙ төркеме тарҡалған тигән хәбәр йөрөй. Был һүҙ хаҡҡа туры киләме? Мин дә ул хәбәрҙе ишетеп ҡалғайным. Аҡ йондоҙ бит ул теге төркеме нисек тарҡалған инде ул? Бракоразводный процесс һымаҡ ни юҡ бит анда. Азат белән шулай осрашабыҙ, егетләр белән осрашабыҙ, яңы йырҙар яҙабыҙ. Кемгәлер андай оҡшай икән хәбәр һөйләһендәр, значит, беҙҙе яраталар. Урал, бөгөнгө башҡорт популяр музыкаһы ниндәй булырға тейеш? Ниндәй ҡанундарға таянып ижад ителергә тейеш ул? Нисек тойола, шулай яҙырға тейеш кеше. Кеше бит ул һөйләшеү һымаҡ. Сәнғәт, минеңсә, ул иң бай тел, кешеләр бер-бер белән һөйләшер өсөн. Ул бит һүҙләрҙән башҡа күп икенсе телдәр бар, музыка теле бит инде. Шуға ниндейҙер канун кәрәк дип уйламайым. Күптәр һинең яҙған йырҙарыңда беҙҙең халыҡҡа ят булған интонациялар, ритмдар булыуын билдәләй. Һинеңсә, бындай мауығыу ул нисек беҙҙең мөхиткә тап килер микән? Минеңсә, ни тиклем күберәк төрлө йүнәлештә эҙләнеүҙәр буласаҡ. Шуныңса беҙ ҡәҙерлерәк үҙебеҙҙең тамырҙарыбыҙҙы һаҡлаясаҡбыҙ. Кешеләр төрлө, бөтәбеҙ ҙә төрлөсә. Һәм йырҙар төрлө булырға тейеш. Ҡайһырҙа бит инде әлеге эстрадала, допустим, бейеү көйҙәре күп, улары булырға тейеш. Мин үҙем рәхәтләнеп ҡайһырҙа машинала китеп барғанда, мин шуны шәп йырҙар. Ҡайһырҙа өйгә ҡайтып тыныс ҡына икенсе төрлө музыканы бер үҙең белән ҡалып, бер үҙеңдең уйҙарың белән ҡалып тыңлайым тиһәң, анда сәпсем икенсе музыка кәрәк. Даже бер кешелә төрлө настроение. Мына мин настроение буйынса музыканы тыңлайым. Ниндәй стиль музыки яратаһың тиһәләр, бер һүҙ белән генә әйтеп тә булмай. Ҡасан мин үҙем төрлөсә һәм төрлө музыка тыңлайым. Төрлө группалар, төрлө йүнәлешләр булһа, шулай ҡыҙығыраҡ булыр тип уйлайым, бөтәбеҙгә йәшәргә. Һәм ҡурҡмайынса, ҡайһырҙа ниндәйҙер яңы йүнәлештәр алырға кәрәк. Ҡурай һәм үҙебеҙҙең ҡубыҙ ҡоралдарын, может, яңы ниндәйҙер синтезированный жанрҙа былай сетел группалары бар, көслө халыҡ көйҙәре белән, халыҡ ҡоралдары белән эш иткән ул Deep Forest тигән ни бар төркөм, бик көслө төркөм. Элегерәк мына Enigma эшләй торғайны, ул нейҙә шундайыраҡ йүнәлеш беҙҙең өсөн, беҙҙең эстрада өсөн шәп булыр ине, тип уйлайым.
hanısın Kudasın yumran mende Abartmay utkan derdi Şul meli nime yeheldir Yandadımdı gümerde helen Yuvaltmam igenimden Yende yerge sit yatardı Yulatmam igenimden Gönderimdi yalnızlıktan Utkarım nazar kötü Utkarım nazar kötü Tam yandı yine okşaş Tik bulmay barıp yedi Tik bulmay barıp yedi Oday ahırı bəxetimdi Ananı artık durgaha Yehanına geri aldı Eğlendim yaktın urgaha Kan akkandan kurtaraya Bakıyım yakın kurun Yandarına menemeli Koyaştın yalın uğrım Gönderimdi yalnızlıktan Utkarım nazar kötü Utkarım nazar kötü Tam yandı yine okşaş Tik bulmay barıp yedi Tik bulmay barıp yedi Utkarım nazar kötü Utkarım nazar kötü Tam yandı yine okşaş Tik bulmay barıp yedi Tik bulmay barıp yedi Хәзер Башкортстанда ла, күрше Татарстанда ла махсус белеме булмаган йыр язучылар күбәйде. Бөтә яктан Камил классик кимәлдәге йырдар язучылар бик аз. Һәм бу тенденцияга ничек карайсың? Меніңше көңілге ятха, кешеге оқшаға сәнғаттың ең мөһиме шул бит инде. Берәү яҙа, икенсеһе рәхәтләнеп тыңлай, ниндәйҙер изге хыялдарҙы тыуҙыра. Сәнғаттың маҡсаты шул тип уйлайым мин. Бына һин йырҙар яҙаһың, спектаклдәргә музыка яҙаһың бит инде. Опера, симфоника күләмле жанрҙарҙа эштәрең нисек бара? Уйланыуҙар бар, әлеге бына балет тураһында уйлайым инде. Сәнғәт институты симфонический поэма белән беттем. Андай
әйтәйек, ядырлык көч бар ул. Вакыт кына әйтмәйм. Вакытты табырга кирәк инде. Минеңчә, вакыт ул әмма кешеләр әйтәләр, 100 ел яшәһәм, 150 ел яшәһәм, алай. Мин уйлыйм, алай кызыгыла алмасын. Вакытты мин уйлыйм, кире якка интергә кирәк. Тыгызлатып, шунда Буш вакыт үткәрмәк. шунда ул 100 ел яшәгән хакмын бер көндә әллә ни әйберләр кыйратып бирһәң, шуга мин уйлыйм, өлгерим мин әле дип. Урал сит илдәрдә автор хокуклары дигән әйбергә олы әһәмият бирәләр. Безнең илдә был өлкәлә эшләр ничек бара? Һинең йырҙарың һиңә ниндәйдер матди табыш бирәме? Ну, матди табыш ул хәзер может биреп итмәйдер. Мин оның өчен генә эшләмәйм. Но сит илдәр белән сагыштырганда, анда бөтә ни икенче төрлесе корылган. Шоу бизнес дигән төшенсә бар анда. Анда шул закондар белән эш итәләр. Әле монда сак башлайдар гына ул механизмны үткәрергә. Ул эстрада буенча инде. Классика ул бер касында табышлы булмаган ул. Күп композиторларның биографиясына игътибар итсәң, уларның яшәү шарттары бик шәптән булмаган. Хәзерге заман композиторлары ничек яшәләр? Шуберт укыганда ял булып китте ул миңа. Бер өйдең башында серик бер рояльда, фортепианола уйнап, шул кадәр матур әйберләр эшләгән. Минең яшәү шарттары күпкә шәбәрәк, конечно. Булган ризыкка канәгать инде. Һәр иҗатчының үз гомерендә ниндәйдер маягы була. Һин кемдең иҗатын үзеңә якын күрәһең? Бер нисәйлек бер кешенең иҗаты миңа асыш булды. Рус әйткәндә потрясение булды инде. Ул Стравинский, аның берничә балетын тыңлап, карап, зур асыш минең өчен булды. Шуннан укыгандан соң оның туралы күп кенә мин генә түгел, бөтә 20-нче булат музыканттары хаклана икән, аның эшләгән әйберләре миңа нык якын. Безнең Башкортстан композиторларының иҗаты кемдекә якын? Башкортстандың композиторы Лейла Исмагилованың бик әсәрләре охшый миңа. Минең үземнең укытучы Рашид Тихановтың. Миңә канат койды, әй курайым, һылы курайым. Ай кояштан мин моңалым, инең өсөн. Һиңә генә йырылайым. Ой йондызлар безгә тирмә корган, был тирмәләр һиңдә мин генә. Мөхәббәткә тулган якты